Евгения Кискидосова «Кристаллик» олған садында 27-ҷі чылы тоғын парир. Ол хакас тілін ӱгренчеткен группанаң айғасча. Прай 27 пала. Аймах чоннаң сыххан олғанахтар хакас тілінең чоохтазарға, сӧстерні орта адирға ӱгренчелер. Евгения Кискидосова позының пілізін узын аймах марығларда кӧзіт пирерге кӱстенче. Пӱӱл ол 4 ай аразына ікі марығда позын сынирға маңнанды. Пу 2020 чылда араласхам «Язык предков», ол всероссийский пол парча марығ. Анда ӱзінҷі орын алғам. Ам 2021 чылда чиңіс пол пардым пу марығда мастер-класс. Мин пастағызын мында эссе пасхам. Паза позымның образовательный деятельность кӧзіт пиргем. Прай ол видео хоостыра суурып, аны прай ызыбысхам конкурсха. Пастағызын полған пістің муниципальный этап, прай мында город аразында, ікінҷі республика синінде. Сағам за хорғыстығ чуғынҷах тузында даа ол іҷе-пабаларнаң чоох алызарға тохтатпинча. Тоғыс та ырахтана парча. Олғаннар хакас тілін ундутпазыннар тіп, іҷе-пабаларға сӧстер пас пиріп, интернетче ызыбысча. Воспитательнің тоғызы кічіг паланаң пик палғалыс парча. Олған ӧскенҷе кӧп аймах тоғыс апарылча. Сағамғы туста пу кирекке аймах программалар чахсы полысчалар. Ол иткен тоғысты пӧзік пілістіг устар паалапчалар. Кізі позының тоғызын, хайди тоғызын кӧзіт пирче. Хайди палалардаң тоғынчабыс, я, хайди палалардаң хакас тілін ӱгренчебіс. Аны сағынчам прай кӧзіт пирерге. Піс палаларды алчабыс 3 частығ, ол кічіҷек палаларды алчабыс. 4 чыл апарчабыс. Хайди ол 4 чылға хайдағ пістің ноо ниме ӱгрен салғабыс. Мин ол аны прай кӧзіт пирерге сағынчам. Чиңісчі воспитатель Евгения Кискидосова пӱӱл кӱскӱде позының узын Москвада арачылирға тимненче. Че сағам ол пос тілінең апарчатхан тоғысты анда хайдағ оңдайҷа чарыт пирерін кӧрглепче. Антонина Томачакова, Иннокентий Араштаев, хабарларға.